baik-baik. Ya. Hari ini dak apa-apa, sedih sedikit, ya. Dak apa-apa.